tao. Naimbag nga aldaw kadatayo amin. Ita gundaway, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Rabiin, ngem awan pay laeng diay apokoyo, Tatang. Ay, unay daydiay nga ubing, eh? Kanayon a kastoy ti ar-aramidenna. Apay, dina ngata mapanunot aya ti panagdandanagtayo a kabalayna? Ay, awan awagna? Awan ngarud, Tatang. Diak makontak ti cellphone-na. Unay ketdin daydiay nga ubing. Ay, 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 ay. Ay, Tang, isu siguron dayta. Mabiit laeng, lukatak ti ridaw. Naimbag a rabiiyo, Nana. Intulodko ni Julie ta nabartek. Dina kabaelan ti bagina. Ay na, anakko. Nabartekka manen. Ala, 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 ala. Umayka metten, anakko. Sige. Padasenyo ti agunget ta pumanawak. Nasakit ti ulok. Ay, unay la ketdin ti anakko aya. Jimson, barok. Agyamanak manen, ha? Awan aniamanna, Nana. Saanmi koma a palubosan nga agawid, ngem agpilit met. Isu nga intulodkon. Ay na, agyamanak a talaga. Nataktakka payen. Okay lang, Nana Ining. Awan problema. O sige, patuloyak ngaruden, Nana. Sige, sige, barok. Agyamanak manen, wen. Pangngaasim, Julie. Isardengmon ti kasta nga ar-aramidem. Maasika koma met idiay inam, ken siak met nga apongmo. Dimo la ammo no kasano ti panagdandanagmi no kasdiay a marabiianka a sumangpet. No sumangpetka ket nabarbartekka, ha, ha, bimbalbalasanganka a kasta. Dikay kadi madanagan. Ta awanto ti dakes a mapasamak kaniak. Ay, dimo maibaga ti kasta. Ta kanayonka met nga agbartek. Ammom kadi a delikado ti kasta nga ar-aramidem. Agbartekka, sa marabiianka a sumangpet. Ammok a salakniban ti bagik. Danagyo na. Agadalka ketdi. Ituloymo ti panagadalmo. Masadutak ngarud. Saan a sumrek ti adal kaniak, Apong. Kuartayo man ketdi. Di met naalayon ti pensionyo? Wen. Ngem saanka nga ikkan ta pagbartekmonto met laeng. Saan, Apong. Igatangko iti tsinelasko. Nadadaelen toy tsinelasko. O, kitaenyo, a. Ha? Apay, Apong, dikay kadi maasian kaniak? Awan kuarta ni Nanang. Isu a dakayon a ti pagdawatak. Ala metten a, Apong. Sige. Adtoy ti 100. Inka gumatangen iti tsinelasmo. Ania metten, Apong? 100 laeng. Saan nga umdas daytoy? Agbalor iti 500 ti gatgatangek a tsinelas. Ania? Ay, nagnginan. Alan, Apong, nayonanyon a. Grace, mabalin a sardenganyon ti panagbarbartekyo idiay gayyemmo, a? Uray kayatkon a sardengan ti arak, Manong, ngem ni Julie ti mangisungsungsong kaniak. Isu ti kanayon a mangawis kaniak. O di agkedkedka. Agpasugnod met ngarud no diak patgan, Manong. Gumura ti gayyemko. Bay-am a gumura. Basta diak kayaten nga aginumkayo ditoy balay. Naawatam? Wen, Manong. Saan a gapu ta agul-ulimekak lattan. Ket yad-adayo met ti kasta nga ar-aramidenyo. Agayabka iti barkadam ditoy balay, kalpasanna, agiinumkayo. Ammom, agpalpaliiwak laeng. Sorry, Manong. Ken, wen gayam, adda kadi nobio ni Julie a gayyemmo? Ha? Adda idi ngem nag-breakdan. Kasta? Ngem, apay a damdamagem, Manong? Crush mo ania? Saan? Ti la ibagbagam. Nadamagko laeng. Ading, mabalin nga alaen ti cellphone number na? Ha? O sige, mabiit laeng, Manong. Kunakto pay ket, kursonadanaka ni manongko, Julie. Mabain la a mangaklon kaniak. Umay kano sumarungkar idiay balay inton malem, Grace. Ket adda kenka a no pasangbayem wenno saan. Amangan no mabainka la kaniak ta kabsatko, ngem adda amin kenka a desision. Friend, diak kayat ti agbalin a plastik kenka. Ngem, saanko a type ni manongmo. Ha? Kitaem met ti gap ti tawenmi, a. 18 ko laeng. Idinto ta ni manongmo ket 30 plus nan. Lakayen a maidilig kaniak. Naimbag nga orasyo, Nana. Mabalin a sarungkaran ni Julie? Ay na, pasensiakan a, Jimson. Saan a nagawid diay anakko iti dua nga aldaw. Ania? Sadino ti napananna, Nana? Ay, simmurot kadagiti barkadana. Ania? Madanaganak ngaruden, barok. Di man la ag-text wenno umawag no kumustan iti ayanna. Nana. Ay na, baliwamto laengen ti umay, barok. Ay, ket, ania, pasensiakan a. Sige, Nana. Agyamanak, ha? Siguradoka kadi iti riknam, Manong? Ammom met no kasano ti kinabulakbol diay gayyemko. Nabisio pay. Saan a tubeng kaniak dayta, adingko. Basta ti ammok ket agayatak ken ni Julie. Ket no kayatennak, ikallaysa kadagus. Kasano no saannaka a kayat, Manong? No kasta man bilang, awan mabalinko. Basta naibagak ti riknak. Awatek no aniaman ti gasatko, adingko. No maminsan, Tatang, kasla kaykayatko pay ketdin no makiasawan ni Julie. Ania? Ay, nagubingan pay laeng ni Julie. Ay, no siak la a maysa, pangayawam met laeng dengdenggenna. Nasaysayaat no makiasawan, Tatang, bareng agtalnan. Ha? Masiguradom ngarud a dayta ti solusion ti amin? Saan ngata a nakarkaro a problema no makatumpong iti barumbado a lalaki? Ay, ket pilienna a ti pakiasawaanna. Ni Benson. Kayatko daydiay para kenkuana, Tatang. Nanakem a lalaki. Adda natalged a trabahona. Ken ammok a dinto agbabawi no isu ti pakiasawaanna. Ay, unay met ngaminen ti anakmo. Manipud naibarkada, awanen. Timmangsiten nga agsasao. Wen ngarud, Tatang. Ay, na, Apo. Saanak a makaturturog a mangpampanunot kenkuana. No kasano ti aramidek. Dika unay agpampanunot, ta amangan no agsakitka. Agkararagka latta, anakko. Ikararagta a sapay la koma ta kuldingen ti Dios ti puso ken panunotna, ket maamirisna dagiti biddutna. Adtoy pay, Julie. I-shot-mo pay, a. Madiakon, Carlo. Maul-ulawakon. Ala ketdin. Bassit lang. Ibusem daytoy, ni, oh, adtoy, adtoy. Maudin daytoy. Okay. Okay. Kasta, a. Adayta. Okay. Agawidakon. Inton bigaten, itulodkanton. Carlo, a? Amangan no mailaw-anta manen. Ania koma? Awan dakesna. Balasangka. Baroak met. Wen ngem, saanta met nga agan-ayat. Ngem, apay nga ar-aramidenta ti kastoy? Ulitek, awan dakesna, ta baroak. Balasangka met. Ngem, kasano no agbunga ti pannakailaw-anta? No agbunga, di biagenta, a. Ania? Kasta laeng? Dinak ikasar, Carlo? I-shot-mo ketdi. I-shot-mo pay. Kasano daytoyen? Madi a talaga ti riknak. Apag-isu, ni Carlo toy umaw-awag. Hello, Carlo. Julie, agkitata. Kailiwkan. Nasayaat ti immawagka. O sige, makisinnarakak kenka. Ta adda nasken a maammuam. Ania dayta? Masikogak, Carlo. Ania? Ay, sige, sige, sige. Adda pay gayam aramidek. Bye! Carlo? Hello? Hello? Apay ngata? Nagdardaras met a nangiddep iti cellphone-na. Talaga saan a nagparparikna ni Carlo. Intarayannakon idi naammoanna a masikogak. Kasano daytoyen? Diak kayat a maammuan da Nanang, ta sigurado a pagungtanda. Julie, adda sangailim. Rummuarka dita siledmo. Ha? Sino, Nanang? Ni Jimson. Ala, rummuarkan, ta kasaritam ti sangailim. Wen, Nanang. Umayen. Ammokon ti aramidek. Na, Julie, ania ti kayat a sawen daytoy? Apay nga agbakbakkuarka? Masikogak, Nanang. Ania? Asino ti ama ti sikogmo? Awan. Awan ti amana, ta intarayannakon. Ania? Makitam ti kasta nga aramidmo? Daytan ti bunga ti kinasukirmo! Uray a, ta adda met mangallangon iti sikogko. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Pakasarannak ni Jimson. Isu ti tumakder nga ama ti sikogko. Ania? Imbagam a masikogka? Ammona ti kasasaadmo? Saan? Apay koma nga ibagak ngay? Maupayen a no maammoanna a masikogak. Ania? No kasta ngarud, dika makiasawa kenkuana no kasta met laeng. Saan a dakayo ti makiasawa, Nanang. Siak! Siak! Naawatanyo? Wen a, ngem panangloko ti kasta nga ar-aramidem. Arigna luklukuem ni Jimson. Basta, makidennaakon ken ni Jimson, Nanang. Jimson, barok. Adda ibagak kenka, wen? Ket no maammuam daytoy, adda kenka no kayatmo pay laeng ti anakko wenno saan. Ania dayta, Nana? Jimson, barok. Masikog ti anakko. Ania? Intarayan ti nakasikog kenkuana. Kasta kadi? Ita ta naammuamon ti kasasaad ti anakko. Ammok a maupaykan, Jimson. Ngem maawatanka. Diak kayat a lukuennaka ti anakko. Isu nga ibagbagakon ti agpayso. Masikog ti anakko. Isu nga adda pay gundawaymo nga agbabawi. Sumapulka laengen iti sabali nga asawaem, barok. Ay-ayatek ni Julie, Nana. Maawatko ti kasasaadna. Nakasaganaak a mangikasar kenka, Julie. Agyamanak. Ngem, uray no saanta pay laeng nga agkasar, Jimson. Apay met? Basta, Saanak pay a ready. Ngem dika madanagan, ta makidennaak kenka. Ket ibagakto latta kenkan no nakasaganaakon a makikallaysa kenka. Nakarubbuatka met. Papanam, baket? Bantayem pay laeng ti anakko. Adda atendarak a pasken. Julie, sansaanem manen ti rummuar ditoy balay. Hay! Awan bibiangmo! Di uray saanak nga agaw-awid, mabalin met latta. Ania? Laglagipem. Napilitanak laeng a nakidenna kenka, Jimson. Awan panagayatko kenka. Isu nga anusannaka. Ta anusanka met. Agin-innanustan a. Nagsakit metten ti kasta a panagsasaom. Pasensiakan. Ngem ibagbagak laeng ti pudno a marikriknak. Ken, no saanak a makaawid, ipanmonton ti anakko idiay balay da Nanang. I love you, Julie. No kasta, kayatnak latta nga uray nakiasawakon iti sabali, Carlo. Wen, kayatka latta. Apay ketdin a saan? Ramanam daytoy. Oh, oh, oh. Ah? Carlo, arak ken sigarilio laeng ti bisiok. Diak pay napadas ti nagshabu. Isu ngarud a padasam ita. Ala na, mayat daytoy. No mapadasmo, sigurado a sapsapulemto. Carlo. Adtoy, adtoy, adtoy. Padasam ketdin. Ala na. Sige, Carlo. Mayat, saan aya? Wen nga agpayso. Oh, adtoy ti bingaymo, Julie. Bingaymo iti panaglaklakom iti maipara ita droga. Wow! Nagadu a kuarta. Adu ti naglakuam. Isu nga adu ti bingaymo. Limmaengkan nga aglako, a. Siempre, kayatko ti maaddaan iti adu a kuarta. Isu a lalaingek ti aglako. Inton bigat, adda manen sabtem a tao, wen? Adu manen ti simmangpet a lakotayo. Milyones manen ti kuarta no kaskasano. Alin daytoy! Awan agtikna iti dakes. Ingatayo dagiti imayo. Puliskami! Ha? Diyos ko, dagiti pulis! Kasano daytoyen? Saanta a makalibas pay. Matiliwtan! Nanang! Jimson! Tulongandak! Diak kayat ti mabalud! Tulongandak koma! Ay, Apo, namin-ano a binagbagaanka, anakko. Saan laeng a siak ti nangbagbaga kenka. Adukami, ngem awan ti impangpangagmo! Nakakaasi met ti anakko, Nanang. Saankon a mataripato ti panagdakkelda. Aganuska, Julie. Ta kasta ti pinilim a biag. Kunada ngaruden, life is a matter of choice. Sinayangmo ti pammateg nga impaayko kenka. Saan la a sika, agraman anakmo. Impategko kas pudpudno nga anak. Inaramidko ti amin a kabaelak tapno mapagbaliwka. Ngem saanka a nagbaliw. Isu nga aganuska, ta kasta ti pinilim a gasatmo. Ket agsinata metten. Ania? Jimson, agbabbabawiak itan. Akawanennak koma. Ken dinak koma sinaan. Ladingitek, ngem napukawen ti panagayatko kenka. Total, imparupam met kaniak ti kaawan pategko kenka. A napilitanka la a nakidenna kaniak idi, saan aya? Isu a lipatenka metten. Awan maaramidak no dinakon kayat. Diak met mabalin nga ipilit ti bagik kenka. Basta, diyo koma ngarud baybay-an ti anakko. Wen, dika madanagan. Taripatuenmi ti anakmo. Ket ikarkararagko iti Dios, anakko, a sapay koma ta dinto tumulad ti anakmo kenka. Ay, nakapsutakon gapu iti agtuduma a sakitko, Jimson. Marigatanak a mangasikaso iti apokok. Kasano ngatan? Sapay agtrabahoak iti sabali a lugar, Nana. Kasta aya. Ay, na, Apo, awan met ngaminen daydi Tatang a katulongak koma. Marigatanak, barok. No maitalekyo ti anak ni Julie kaniak, isurotko iti papanak, ta siak ti mangtaripato kenkuana. Ha? Napategen kaniak ti anak ni Julie. Impategkon kas pudpudno nga anakko. Isu a saanen a sabsabali kaniak, Nanang. Jimson, agyamanak ta pimmasiarka ditoy pagbaludan. Wen, ket kaduak ti anakmo. Boy, ag-bless-ka ken ni Mamim. Boy, anakko, dakkelkan. Dakayo kano ti pudno a mamik, kuna ni Dadik? Wen, wen, anakko. Ay na, dakkelkan. Kailiwka unayen. Nakapsuten ti inam. Isu nga iti poderko ti ayan ni Boy. Agyamanak, Jimson, ta dimo binaybay-an ti anakko. Wen gayam. Ipakadak ti panangikuyogko ken ni Boy iti lugar ti asawak. Ta idiayen ti pagnaedanmi. Asawa? No kasta, nangasawaka? Wen, dika madanagan. Nasingpet ti asawak ken ni Boy. Impategna iti kasta unay. Imbilangna kas pudpudno nga anakna. Sorry, Boy, anak. No nagsingsingpetak koma idi, saanka a maisina kaniak. Pagbabawiak dagiti nga inararamidko iti kallabes. Dika madanagan. Ta nasayaat ti kasasaad ti anakmo iti podermi iti asawak. Saanmi a baybay-an. Ay, sige, patuloyenmin. Boy, anak, agpakadakan ken ni Mamim. Mapankami pay, Mami. Arakupenka man pay, anakko. Mami. Patpatgenka unay. Agsingsingpetka koma, anakko. Ket dinakto koma liplipatan nga inam. Addaak laeng ditoy a mangipatpateg kenka, anakko. No ammom ti nasayaat ken saan, ammom a liklikan dagiti dakes nga aramid a mangiturong kenka iti mabalin a pakaisagmakam. Bueno, gagayyem, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.